Azul fell-awen, mreḥba yes-wen a tedwilt-iw d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen tamacahut neɣ taqsiṭ ufellaḥ akked targit-is. Macahu, ṭellem cahu, ad tt-iḍfer Rebbi amzun d asaru. Yella yiwen ufellaḥ, ixeddem akk lecɣal-is. D afellaḥ kan meskin, ulac acu yessen, ulac anda iteddu, ala si lexla ɣer axxam. Ass-nni iṭṭes, yurga. Yurga, yenna-yas, inṭeq-d ɣur-s lmelk, yenna-yas, aql-ik-id k-ttwaliɣ d afellaḥ kan, ulac d acu tessneḍ, ulac. Ini-as, ihi fkiɣ-ak lefhama, lmal. Ini-as ad tfehmeḍ yakk merra acu heddren lḥayawan, imi ixuleṭ mliḥ lḥayawan. Ini-as, lameɛna targit-agi i keččini kan umi tt-id-werraɣ. Ɣur-k ad ig akka, ayen i tfehmeḍ di lmal ad tɛiwdeḍ. Ayen ad tesleḍ akk heddren-t, ala keččini kan yid-sen. Ad k-ḥesbeɣ d agugam. Yuhed-it. Yuhed lmelk-nni d-ibedden ɣur-s, yenna-yas, ma yella umi nniɣ, lukan ad tili d tameṭṭut ukud cerkeɣ usu, ukud cerkeɣ dderya. Ihi, yedduqes-d ufellaḥ si tguni, ikker, iruḥ ad ibdu akk ad yefk akk lɛic akk i lmal, i lmal-is irkelli. Ibedd ɣef tewwurt n waddaynin, yesla. Yesla ihedder uzger d uɣyul, ḥacakum. Ismeḥsasen, iga-s akka uzger-nni. Annaɣ a Rebbi, i wi k-steɛfan yiwwas. Ataya daɣen ad d-ileḥḥu ɣur-i, ad ikrez yis-i daɣen si ṣṣbeḥ ama d tameddit. Ass-agi ɛyiɣ kan, a wi k-steɛfan yiwwas. Inṭeq-d weɣyul, yenna-yas, ad ak-mleɣ acu ara txedmeḍ. Ini-as uzger, xas mi deg akka i d-tefkiḍ tikti yelhan, xas ini-tt-id. Ini-as, teẓriḍ amek ara txedmeḍ? Atan ad k-d-ittheggi afellaḥ iqeddec, ini-as atan ad k-d-ittheggi timẓin, ur tt-tett ara, ur t-tɛellef ara, akken ad as-yini yuḍen, ur k-yettawi ara ad tkerzeḍ. Iɛedda ixdem akken uzger-nni yettraǧu. Armi s-d-iwwi ufellaḥ tabasat, yeččur-as lmedwed-is d timẓin. Azger yeqqim kan, ur t-iɛellef ara. Mi d-yuɣal sakin, mi d-yuɣal ufellaḥ-nni ad yekkes leḥwal, yufa-d azger ur yeɛlif ara timẓin-nni. Netta yeɛlem ɣef aydeg, imi d isnisla. Iɛedda, akken yuli wass kan, ikker-d, yebra-yas i weɣyul. Yenna-yas, ass-a ɣer d kečč ara yeddun ad tkerzeḍ. Imi deg wul-is kan ufellaḥ-nni, yenna-yas, imi d as-tefkiḍ tikti i uzger, d kečč ara ikerzen deg umekkan-is. Yewweḍ ɣer lexla, yerra-yas azaglu i umgerḍ, ikumaṣa ikerrez s zzayla-nni armi d tameddit. Yewweḍ-d zzayla yefsex, yemmut. Mi t-yerra ɣer daxel n waddaynin, asen-issemḥas daɣen acu akka heddren. Iga-s akka uɣyul-nni uzger-nni. Amek akka tgiḍ ay ameddakel? Testeɛfaḍ kra? Yenna-yas, wellah ar d ṛṛeḥma. Yenna-yas, d ṛṛeḥma, akka xir ur ɛlifeɣ ara timẓin-nni steɛfaɣ nnhar kamel. Yenna-yas, i kečč? Inṭeq-d uɣyul-nni, yenna-yas, wellah ar nekk ass-a ɣer tent-ṛwiɣ. Yenna-yas, ikrez yis-i si ṣṣbeḥ, yerna azaglu yessers ɣef temgerḍt-iw, ur yuɣeɣ ara tannumi, atan teclabeḍ akk, tuder-iyi akk temgerḍt-iw. Iɛedda ufellaḥ-nni yefsex akka si teḍsa, yettaḍsa, yettaḍsa. Tenna-yas tmeṭṭut-is, acuɣer akka tettaḍsaḍ ay argaz? Yenna-yas, ttaḍsaɣ kan weḥd-i. Ihi tkemmel ccɣel-is tmeṭṭut-is. Qqimen. Iɛedda, iɛawed azekka-yin, yewwi daɣen i zzayla-nni. Mi d-iḥḍer ikerrez, inṭeq-d ar ɣur-s ufellaḥ wayeḍ. Ini-as, acimi akka mačči s uzger-ik ara tkerzeḍ? Acimi akka d zzayla i tewwiḍ? Ini-as, azger yuḍen. Ini-as, ihi zlut meqqar, ad teččem xerṣum d aksum. Acu ara s-txedmeḍ ma yuḍen muc ad yemmet, zlut. Ini-as, aha, d tikti yelhan. Ad awḍeɣ s axxam, ad s-iniɣ i tmeṭṭut ad d-nheggi, ad d-nessewjed ukelli ayen ilaqen, ad nezlu azger-nni. Zzayla yella deg yir ḥala, d ameddakel-is, amek ara yexdem? Ata mi d-yuɣal, ikcem kan s addaynin. Zzayla ay tkumaṣa ad ɣellin imeṭṭawen seg wallen-is. Ini-as uzger ayen akka ay ameddakel-iw. Teɛyiḍ waqila, ini-as waqila tekkreɣ dayen ad k-id-steɛfuɣ. Ini-as a wa sliɣ lexbar ur yi-yeɛǧib ara. Ini-as uzger acu akka tesliḍ? D lxir kan. Ini-as ulac lxir. Ini-as mačči d lxir. Ini-as atan sliɣ lexbar ur yessefraḥ ara. Qqaren azger-agi yuḍnen, ahat nezlu. Amek ara yexdem uzger? Iɛedda daɣenni, tesla tmeṭṭut-is ma heddren. Donc yesla-asen urgaz-nni i lḥayawan-nni ma heddren, i uzger-nni d uɣyul-nni, daɣen ifsex si taḍsa ɣef imeslayen-nsen. Daɣen truḥ tmeṭṭut-is, tenna-as ay argaz, acu akka tettaḍsaḍ? Ini-as ad ttaḍsaɣ kan weḥd-i. Tenna-as ass-agi, wellah, ma ur d-teḥkiḍ ara ayen akka k-yesseḍsen, ma beddeɣ tteddu dqiqa deg uxxam-ik, ad nafqeɣ. Ini-as urgaz, ay xti, ay xti, ad ttaḍsaɣ kan weḥd-i. Tenna-as nniɣ-ak, wellah, ar ma yella ur d-tenniḍ acu akka k-yesseḍsayen, ad ruḥeɣ s imawlan-iw, ad nefqeɣ. Ini-as ruḥ, ma ḥmuḍ ad truḥeḍ. Nekkini nniɣ-am-d ad ttaḍsaɣ weḥd-i, ur m-d-qqareɣ ara d acu d iyi-yesseḍsen. Tenna-as ihi aql-i ruḥeɣ, ini-as ruḥ. Ad truḥ tmeṭṭut, truḥ s axxam-nsen. Yekker-d azekka ṣṣbeḥ, azger ur yemmezl ara, ulac tameṭṭut. Ad t-iqedcen, truḥ. Ihi yekker ufellaḥ-nni, asen-iferreq akk icijmaj-is. Yewweḍ iruḥ s ibriken, iyuzaḍ. Yewweḍ ɣer tyuzaḍ-nni s tiferq irkelli, tenṭeq-d tebrikt. Tenna-as i uyaziḍ-nni, tenna-as, ah, muqel kan, muqel kan, afellaḥ-agi abuhal. Tameṭṭut-is truḥ, netta akk ara ixedmen lecɣal. Inṭeq-d uyaziḍ-nni, yenna-as, ah, yenna-as, nekk acḥal-agi sɛiɣ tilawin, acḥal yeččur d tiyuzaḍ. Tin d-ineṭqen kan, ad tt-neqbeɣ, dɣa ad teɛqel abrid-is. Ini-as acḥal i k-id-tett, ulac tin izemren ad tḥerrek. Ini-as tin iruḥen ad tbuji, ad tt-neqbeɣ, dɣa dayen ad tcaf. Ini-as wagi lukan yewwi ageṭṭum, tt-ikcem s yis arma tewwa, wellah ma truḥ-itt. Iɛedda urgaz-nni ufellaḥ-nni daɣen mi sen-yesla, ihi, isemmeḥ-s i wawal n uyaziḍ. Yekkes ageṭṭum n ṛṛemman, iruḥ ɣer tmeṭṭut-is. Yessawel. Tameṭṭut tefreḥ. Tenna-as, acu-t ay argaz, tusiḍ-d ar ɣur-i? Ini-as, usiɣ-d ar ɣur-m ad kem-rreɣ. Ini-as, ihi i d-tiniḍ acu k-yesseḍsen. Ini-as, wellah ur tesliḍ d acu d iyi-yesseḍsen. Hata wacu d iyi-yesseḍsen. Iwwet, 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 ikcem-itt armi tewwa s ucekkaḍ-nni n ṛṛemman. Iɛedda imar baba-s n tmeṭṭut-agi yugad ad as-d-ibru neɣ acu, ini-as, aha, ḥels iman-im truḥeḍ s axxam-im, iɣezza-yam, iɣezza-yam, imi kem-iwwet, ruḥ s axxam-im. Yerna akka tsawet, balak ad kem-id-yali wawal. Dɣa tameṭṭut tuɣal-d s axxam, ṛṛay ufellaḥ, ini-as atan tura, ini-as si zzayla armi d ayaziḍ. Ini-as wa d lḥayawan ifen-iyi, ifen-iyi amek i ttxemmimen. Tameṭṭut tuɣal-d s axxam-is. D tagi d taqsiṭ i wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb. Tanemmirt widak tidak d-iddan yid-i armi d tura. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit. Ur ɣ-tettut ara, xedmet-aneɣ j'aime, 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 ttparṭajit-aneɣ-tt. Tanemmirt-nwen.